quand on chante comme des oiseaux. Où sont mes amis? Ils sont ici, ils sont ici, ils sont ici. C'est donc beau de voir une mère puis son petit ensemble. Hein? Je comprends donc. En tout cas, gars, si toi et moi, avec toute la neige qui est encore dehors, là, on n'est pas trop sûr si l'hiver est terminé. Mes animaux, eux, ils savent en si boulot que c'est le printemps. Au printemps, il y a des petits bébés animaux qui viennent au monde. La vache, elle, a toujours juste un bébé à la fois. Hein? Ouais. Elle le garde dans son ventre à peu près 1 an. Puis quand vient le temps de sortir, là, elle le laisse aller. C'est beau, hein? Hé! Regarde-la donc, il lèche son veau. Ah, elle lave, elle le caresse, elle le nourrit, elle fait tout. C'est bien simple. Elle y apprend quasiment des chansons. Mon frère Jules, il y en a une chanson qui chante à ce moment-ci de l'année. Ça va comme ça. Au printemps, la perdriole, au printemps, la perdriole, fit son nid dans un buisson, la pivole, fit son nid dans un buisson, pivolon. Hey! À cette heure-là, viens, on va te montrer les bébés moutons. Ah, il y a des bébés moutons en plus. Ah, je te le dis, c'est le printemps, c'est le printemps. Viens. Faut dire que la brebis est pas toute seule à s'occuper de ses petits moutons. Toi aussi, tu t'en occupes. Ah, bien sûr, bien sûr. Seulement, moi, c'est pas pareil, hein. Je vois la santé de tout le monde en même temps. Père, mère, puis enfant. Je leur donne de quoi boire, de quoi manger, puis de quoi dormir. Puis, est-ce que ça arrive souvent qu'une brebis accouche de 2 petits moutons en même temps? Ah, ça arrive passablement souvent. Puis, ces agneaux, est-ce qu'elle les a longtemps dans son ventre, avant la naissance? Tout l'hiver. Au printemps, ils sortent pour voir de quoi les fleurs ont l'air. Au printemps, la perdriole, au printemps, la perdriole, fit son nid dans un buisson, la pivole, fit son nid dans un buisson, pivolon. Ouais. C'est ce qu'on appelle une famille nombreuse, hein? Une truie, ça a une dizaine de petits bébés comme ça. 2 fois par année. Ça doit tenir une mère occupée, ça? Ah, je comprends. Hey, il faut qu'elle aille du lait en ciboulot pour nourrir tout ce monde-là quand ils ont faim. Hein? Ah, c'est pas des enfants qui boivent de la liqueur, ça, hein? Ils veulent juste du bon lait de maman. Ah, si le papa cochon, il y avait du lait, il ferait sa part, certain, mais comme il n'y en a pas. Hey, j'en reviens pas de la grande famille que ça fait. Ça t'impressionne, hein? Au printemps, la perdriole, au printemps, la perdriole, fit son nid dans un buisson, la pivole, fit son nid dans un buisson, pivolon. Pas de sculpture qu'on fait avec du lait. Non. Pas des céréales! On en met dans les céréales. Oui, mais on met pas des céréales dans le lait. On met pas des céréales dans les seins de la maman vache. J'ai Catherine, je vais aller l'asseoir. Elle aime ça du lait. Ben oui. Toi, ça aime ça du lait, toi. Elle a soif. Oui. Moi, les patates, là. Ben oui, il faut qu'elle voie tout. Après, ça va être à tantôt. Ne plus. OK. Bon, maintenant, c'est ça, les Catherine. Oui, mais encore un petit peu de temps. Non, mais elles seront plus capables. Non, Catherine, elles sont plus capables. OK. Out, out. Ah! C'est bon, j'ai la bonne habitude. En tout cas, Madame Coucou a l'air bien, c'est le principal. Ah oui, elle a l'air bien, hein? Et puis, le bébé est beau. Il lui ressemble un peu, tu trouves pas? Bon, je gage que c'est mon père puis ma mère qui arrivent. Ils sont allés à l'hôpital pour voir le nouveau petit bébé de Madame Coucou. L'as-tu vu? L'as-tu vu? L'as-tu vu? Qui ça? L'as-tu vu? L'as-tu vu? Arrête de faire des blagues.
L'as-tu vu, le petit bébé de Madame Coucou qui vient juste de venir au monde? Ah, bien sûr qu'on l'a vu. Il est pas plus long que ça. C'est quand même un gros bébé. Il y a des bourrelets dans le cou, des petites mains potelées. C'est un petit garçon ou une petite fille? Devine. Une petite fille. Non, c'est un petit gars. Ah, j'ai hâte de le voir. Quand il va revenir de l'hôpital? Bientôt, dans 2-3 jours. Oh, j'ai hâte. Qu'est-ce que c'est ça? On dirait un petit chat qui miaule. Oh, c'est pas un petit chat, c'est mon bébé naissant. Ton bébé naissant? Oui, venez le voir, il est dans le salon. Venez! Un bébé naissant dans le salon. Qu'est-ce que c'est encore que cette histoire-là? Regardez, c'est lui, mon bébé naissant. Il dort. Il me semble qu'on l'a entendu pleurer il n'y a pas de minute. Il est réveillé. C'est un beau bébé. Oh, mais il y a beaucoup de cheveux pour un bébé naissant. Et lui aussi, c'est un petit garçon comme le bébé de Madame Coucou. Ah oui? Oui, je vais le changer de couche, vous allez voir que c'est un petit garçon. Non, je suis pas mouillée. Je vais pas me faire changer de couche. Non. Un bébé naissant qui parle? J'ai jamais entendu ça de ma vie, moi. Il parle pas encore, hein, le petit bébé de Madame Coucou. Non, mais il pleure, par exemple. Il pleure pas fort comme ça. Il a faim. Il boit juste du lait, mon petit bébé. Comme le bébé de Madame Coucou. Oui. Quand t'étais dans le ventre de ta mère, les repas, c'était pas bien compliqué, hein, mon petit bébé? Toute la nourriture t'arrivait par le petit tube qui te rattachait à ta maman. Oui, par un beau petit tube. Le cordon ombilical, que ça s'appelle. Mais maintenant que t'es sorti du ventre de ta mère, c'est plus pareil, hein? Le manger passe plus par le petit cordon. Faut que tu manges tout seul. Faut que tu respires tout seul. Faut que tu te débrouilles, c'est la vie. Perlin, tu trouves pas que ce bébé-là ressemble à Pruneau? C'est justement ce que j'allais dire. Il ressemble à Pruneau, c'est effrayant. Même petits yeux, même petit nez, même petite bouche. Mais c'est pas Pruneau, c'est mon bébé naissant. Hein, Pruneau, c'est pas toi? Non. Bon, un bébé naissant qui marche maintenant. Un bébé naissant qui court, tu veux dire? On aura tout vu. La chèvre chevrotte dans sa barbichette. La chèvre chevrotte dans sa barbichette. Allez, chèvre, chevrotte dans ta barbichette. Allez, chèvre. Il était une fois un petit kangourou qui s'appelait Cajot. Cajot habitait dans la poche de sa maman. Il était si bien dans la poche de sa maman qu'il ne voulait jamais sortir. « Je vais toujours rester avec toi, maman. C'est si chaud et si doux ici. C'est ma petite maison à moi. Même quand je dors, je sais que tu es là, maman, parce que j'entends ton cœur qui fait boum boum, boum boum, boum boum, à côté de moi. Comme il était heureux, Cajot, avec sa maman. Si heureux qu'il ne la laissait jamais. Même pas pour aller jouer, même pas pour aller se promener, non. D'ailleurs, sa maman l'amenait partout avec elle. Dans la forêt, au bord de la rivière, dans la campagne, partout. Et elle courait vite en sautant très haut sur ses deux pattes arrière. Et hop. Cajot se tenait bien fort pour ne pas tomber. Plus vite, maman, plus vite, cours plus vite, encore plus vite. Saute, maman, saute plus haut. Yippee! Encore, j'aime ça. Encore. Ah! Tout à coup, Cajot entend du bruit. Qu'est-ce que c'est ça, maman? Mais c'est notre ami, Monsieur Hopla.
Torototou. Venez au rendez-vous. Venez au pique-nique des petits kangourous. Tiens, bonjour, Madame Kangourou. Et voici Cajot. Alors, petit, est-ce que tu vas venir au pique-nique, hein? Mais bien sûr qu'il va y aller, hein, Cajot? Est-ce que tu vas venir avec moi, maman? Mais non, les mamans ne sont pas invitées, c'est juste pour les enfants. Vas-y, toi. Ah, mais je ne veux pas y aller si tu viens pas, maman. Voyons. Il y en a de plus petits que toi qui vont venir tout seuls. Mais viens donc, tu vas t'amuser avec les autres petits kangourous. Et vous allez jouer à toutes sortes de jeux. Mais oui, vas-y, Cajot. Tu es assez grand pour y aller tout seul. Non, j'aime mieux rester avec toi, maman. Bon, en tout cas, si tu changes d'idée, Cajot, viens nous rejoindre là-bas, près de la rivière, hein? Dorototom, dorotoutou. Et Monsieur Hopla s'en va en frappant son gros tambour pour appeler tous les petits kangourous. Ils viennent de partout, les petits kangourous. Ils courent derrière Monsieur Hopla pour aller au pique-nique. Et ils chantent tous ensemble. Taratatam, taratatou. Venez au rendez-vous. Venez au pique-nique des petits kangourous. Hé, Cajot, tu viens pas au pique-nique avec nous, hein? Non, parce que ma maman veut pas venir avec moi. Bébé Lala, pas capable de sortir de la poche de ta maman. Pas capable de venir au pique-nique sans ta mère. Bébé Lala. Non, je suis pas un bébé Lala, moi. Je suis capable de sortir de la poche de maman. Et Cajot prend un élan et hop, il saute à terre. Et hop, il saute de nouveau dans la poche. Maman, je suis capable de sortir de ta poche. Regarde-moi faire, maman. Et hop, il saute à terre. Et hop, il saute dans la poche. Et hop, il saute à terre. Oh, maman, j'ai envie d'aller au pique-nique avec les autres. Mais oui, vas-y, Cajot, tu vas t'amuser. Je vais t'attendre ici. Ne t'inquiète pas, maman. Je vais revenir. Oui, c'est ça. Amuse-toi bien. Oh, ce qu'il s'est amusé, Cajot, au pique-nique. Oh. Il s'est balancé. Il s'est baigné dans la rivière. Il a couru, sauté et même... il a boxé avec les autres petits kangourous. Ouais. Et le soir, il était fatigué. Oh, fatigué d'avoir tant joué. Alors, il est revenu vers sa maman qui l'attendait. Et il a dormi toute la nuit dans sa poche. Et le lendemain, et tous les autres jours, après avoir joué avec ses amis, il revenait le soir pour dormir près de sa maman. Tu me tiens par la barbichette, je te tiens par la barbichette. Le premier qui rira aura une tapette. On se tient. Tu me tiens par la barbichette. Tu me tiens par la barbichette. Le premier qui rira aura une tapette. Est-ce qu'il est prêt, mon lait, Passe-Partout? Non. Moi, mon lait, non plus. Mais ça s'en vient. Ça devrait être assez chaud bientôt. Oh là là! Quel bébé, ces deux-là! Sont même pas capables d'attendre un petit peu de rien du tout.
leurs 2 biberons sont pas encore tout à fait prêts. Je veux mon biberon. Oh! Ben, au lieu de pleurnicher comme un veau, tiens, il devrait plutôt avoir une pensée gentille pour la vache qui l'a fait, ce bon lait-là. Moi, mon lait, là, est-ce qu'il est prêt? Écoutez, vous allez quand même pas vous mettre à pleurer, hein? Oh là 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 là! Pascaro, Passe-Montagne et moi, on garde 2 petits bébés aujourd'hui. Oh, ils sont assez fins. Là, moi, je m'occupe de leur lait. Il faut changer ta couche à cause de ton petit pipi. Hein? Voilà les couches. Passe-partout. Oui. 2 bébés. Oui. 2 pipis. 2 nouvelles couches. Oui. Pas 18 nouvelles couches. Oh. Là, ça va aller beaucoup mieux. On se lave un petit peu. Tiens. Tiens, ça fait du bien. Tiens. Tiens. Toi, t'es une petite fille comme moi, mais t'es pas assez grande pour aller faire pipi toute seule à la toilette. Pascaro va t'aider. Eh oui, t'as besoin de Pascaro. Oh, mon beau trésor. Et puis toi, Oui. t'es un petit garçon, comme moi, hein? Mais t'es pas capable de changer ta couche tout seul. T'as besoin d'un grand pour ça. Oui. T'as besoin de Passe-Montagne? Ah, mon bel amour. Oui. Partout. Oui. Toi, as-tu besoin de moi pour te dire que là, leur lait doit être assez chaud? Le lait. Oh, je l'oubliais. Oh, oui, c'est vrai qu'il doit être prêt maintenant. Je reviens. Tiens. Oh là, tu vas être bien, hein? Tiens. Et puis... Oh, Tiens. oh oui. Pique, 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 aiguille d'épinette. Pique, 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 aiguille de sapin. Pique, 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 aiguille de pain. Aimes-tu ça? Tu veux-tu que je le fasse, toi aussi? Hein? Pique, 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 aiguille d'épinette. Pique, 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 aiguille de sapin. Pique, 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 aiguille de pain. Ils vont faire leur dodo bientôt. Tiens-le au chaud dans sa couverture. Oui. Voilà les biberons pour les beaux bébés. Bébés. Oh, tu t'endors, hein? Tes petits yeux se ferment. Oh, oh, Watane. Oh, oh, Watane. Oh, oh, Watane. Kiyokena, kiyokena. Oh, oh, Watane. Oh, oh, Watane. Oh, oh, Watane. Kiyokena, kiyokena. C'est une berceuse indienne. As-tu compris les mots, toi? Non? Écoute bien, là. Dodo, ma petite. Dodo, ma petite. Dodo, ma petite. Et bonne nuit, et bonne nuit. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Viens, Mélodie, viens dans le salon. Non, je veux pas y aller. Non, t'as peur, t'es une peureuse. Non, j'ai pas peur d'aller dans le salon beau. Oui, t'as peur parce que mon grand-papa Bill est dans le salon, puis t'as peur de lui. Je même pas peur de lui, ton grand-papa
papy. Ben, viens! Il est gentil, tu sais, mon grand-père. Il veut te voir. Il me l'a dit qu'il voulait te voir. Je suis gênée. Ça fait rien, ça. Viens quand même. Non, pas tout de suite. Puis moi, j'y vais tout de suite voir mon grand-papa Bi. Mais moi aussi. Hey, attendez-moi! Mais je veux juste le voir une minute. Après, je reviens dans la chambre. Hé, v'là mes mousses. Comment vous avez pas amené votre petite amie? Oui, regarde, elle est cachée. Hein? Elle est gênée. Pourtant, je suis pas gênant. Bonjour, mademoiselle. Comment tu t'appelles? Elle s'appelle Mélodie. Mélodie. Hey, c'est un beau nom, ça. Et il paraît, Mélodie, que tu vas à la garderie, toi, avec Cannelle puis Pruneau. Oui. Aimes-tu ça, aller à la garderie? Oui. Regarde, Mélodie. Je suis plus fort que mon grand-père. Ah, ben non, par exemple, dis-moi pas qu'il va encore me tapocher de l'eau. Non, elle fait pas mal à mon petit grand-papa. Viens me défendre, Mélodie. Mélodie. Ouais, bon. Vous avez pas un jeu plus tranquille? Oh, grand-papa, Hein? fais-moi menton fourchu. Menton fourchu? Oui. OK. Menton fourchu, bouche d'argent, nez cancan, joue rôti, joue bouilli, petit œil, gros œil, sourcillon, sourcillette, cogne la caboche. Veux-tu que je te le fasse, Mélodie? Non. Comme tu voudras. Moi, grand-papa, moi. OK. Menton fourchu. Bon, je suis tannée d'être gênée. J'aime mieux pas être gênée puis jouer avec le grand-père de Cannelle. Mélodie, t'es plus gênée, tu comprends pas? Je suis capable, moi, de faire menton fourchu. Bon? Hey, grand-papa de Cannelle, veux-tu que je vais te le faire, menton fourchu? Ah, t'es capable? Oui. Ah ben, vas-y. Menton fourchu, nez tannant. Nez tannant? Gros yeux! Ah ben, gros yeux. Arrête! Moi aussi, pas sur la Ce matin, je fais une marche avec grand-mère dans le parc pas loin. On est bien, juste toutes les deux. On regarde autour de nous, les oiseaux, les gens. Puis à un moment donné, cette belle grand-mère d'amour-là, tu sais pas ce qu'elle me dit? Elle me dit, j'aime bien me promener avec toi, ma perdrix. Elle m'appelle ma perdrix. C'est beau, hein? Puis c'est doux, c'est gentil. Oh, si tu savais comme j'aime ça quand elle m'appelle ma perdrix. Parce que ça veut dire qu'elle m'aime si elle dit ça. Ben tiens, à l'acazou, quand il dit « Bonjour les poussinots, bonjour les poussinettes », c'est fin de dire ça, hein? Oh, trouves-tu? C'est des petits mots doux. Des petits mots doux qui font plaisir. C'est comme se donner des becs. Moi, j'aime ça en dire aussi des mots doux. Oh, j'aime ça en dire, à ceux que j'aime, comme des fois à Passe-Montagne, ou à grand-mère, ou à toi. À toi, mon petit écureuil d'amour. C'est vrai, tu sais, quand je pense à toi, t'es mon petit écureuil d'amour. Ça, là, c'est mon petit mot doux juste pour toi. Regarde, Bruno, ma couronne est belle. Faire le petit cheval, c'est à boire. Hey,
On prépare quelque chose. Dis qu'on fait un spectacle, dis-le. Hein? Ah, mesdames et messieurs, on va faire un beau spectacle. Cannelle, c'est elle la première qui va dire une comptine. Petit salut. J'ai 2 yeux, tant mieux. 2 oreilles, c'est pareil. 2 épaules, c'est drôle. 2 bras, ça va. 2 fesses qui se connaissent. 2 jambes, il me semble que j'ai 2 yeux, tant mieux. 2 oreilles, c'est pareil. C'est fini, c'est fini. Là, c'est au tour de Mélodie. Attends, j'ai pas fait mon petit salut. Y a personne qui dit bravo puis qui tape des mains. Oui, moi, je dis bravo, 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 bravo. Va te cacher, Cannelle, va te cacher maintenant. C'est Mélodie qui va dire une comptine. Ah. On va dire que moi, je suis un arbre. Elle est belle, hein, ma couronne de feuilles. C'est moi qui l'ai fait pour le spectacle. Le spectacle. Je commence. J'ai envie de rire. Si tu ris tout le temps, tu pourras pas la dire, ta comptine. Je ris plus. Bon. En été... Oh non, c'est pas ça. Je recommence. Au printemps, petite feuille. En été, grande feuille. En automne, plein de feuilles. En hiver, plus de feuilles. C'est tout. Faire le petit cheval, c'est à boire, c'est à boire. Faire le petit cheval, c'est à boire, mon orignal. Faire le petit cheval, c'est à boire, c'est à boire. Faire le petit cheval, c'est à boire, mon orignal. Bravo, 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 bravo.